Motor mulus bener, malah cakep bener lagi. Gila. Udah kayak bini gua pas tanggal muda. Masalah. Motor masih cakep aja dah ah. Mudah-mudahan awet ntar ini sampai si Nasir gede. Pantes kali dia naik motor ginian ya. Gila. Jadi kan enak gua kagak pakai beliin dia motor lagi ntar udah gede. Utuh duit gua. Ini mah dulu motor pada zamannya gua ini. Kalau lewat wadon mana yang kagak melengos ini. Gila. Wih, Babak no lagi ngelapin motor. Samperin ah. Mbak lagi ngapain, Mbak? Sir. Ini ngelapin motor, Babak. Emang lu dari mana, Sir? Dari rumah, Mbak. Emang mau kemari saya. Oh. Sir, lu tahu nggak di motor dulu sejarahnya? Nggak tahu, Mbak. Emang apaan? Dulu nih, Sir. Nyak lu kalau ngeliat Babak naik motor ginian, beh, demen bener. Makanya sekarang nyantol banget sama Babak. Ngejar demen banyak. Agak, dulu Babak punya utang sama babanya nyalu nongkong niman. Ini Sir, motor nanti kalau lu udah gede, ini motor Babak warisin ke lu ya. Iya, Pak. Jangan lu kemana-mana, jangan lu jual ya. Iya. Ini Sir, Babak mau bikin kopi dulu. Nih lanjutin lap dulu, ntaran dikit ya. Ya. Ntar. Aduh, capek juga ngelapin motor. Biar si Nasir dulu deh ngelapin, gua ngopi dulu enak kali. Iya. Cemilannya gua lupa. Sini kan belum digoreng ono. Sir, Sir. Sir. Apa, Pak? Jagain kopi Baba ya. Baba mau goreng singkong lupa ono. Ya, awas. Ntar diminum ayam aja. Ya, tungguin. Kali diminum ayam. Gil, ngelamar kerja yuk. Kerja apaan? Itu yang di bank jadi trailer. Teller. Salah dulu gue ya. Trailer. Si Nasir ono. Oh, iya ono. Ngapain ya dia? Parani. Ayo kita parani. Ayo. Woi Sir, ngapain lu sendirian? Ngopi lagi, kayak orang tua. Nasir. Buset, kopi enak bener. Sendiri luar aja. Biasa nih. Babak mana Babak? Babak ada no di dalam. Lalu ngapain di sini, Sir? Lagi ngadem aja sih di sini, Bang. Bang Male memang tegil Nasir kerjain ah. Lu ngapa nyengir-nyengir begitu, Sir? Sendirian aja nyengir-nyengir. Bang, Nasir tantang uji nyali, Bang. Berani kagak? Uji nyali apa siang-siang, Sir? Beneran, Bang, ini mah. Tapi ada syaratnya. Lu percaya uji nyali siang-siang? Sih, coba kita coba aja. Yuk, kali aja si Nasir bener. Ayo, coba gue tanya dulu. Apaan, Sir, syaratnya? Minum aja nih kopi, tapi jangan ditiup. Iya, aku berani. Boleh. Yaudah nih, minum. Nih, gue minum nih. Aus ya. Nih, emang syaratnya begitu. Ya habisin. Tanggung dah. Itu masih ada, masih ada. Ntar kalau bisa ngeliat setan. Nah, tuh habis. Juga ya. Nah, ini kan udah habis. Sekarang ikut Nasir ke kebun dah. Kata Baba, kebunnya serem bener. Lah, si Nasir kemana? Kopi gua dia ngabisin ini. Diminum apa kali sama si Nasir ya? Sir! Sir! Kopi Baba lo habisin, Sir! Ini tempatnya? Ya iya ini, Bang, no. Katanya pohon itu angker banget kata Bapak saya, Bang. Yang bener lu. Lah bener, saya mah nggak pernah bohong, Bang. Terus kita ngapain sih di sini sekarang? Tungguin, Bang. Nanti Nasir bilangin kalau udah mulai. Gimana nih? Ya udah kita tungguin aja lu, ya. Ya udah. Sir, Sir, kopi Baba lu habisin. Ini waktunya, Bang. Nasir pergi dulu. Assalamualaikum. Sir, kopi Baba lu habisin? Kagak, Bang. No, diminum sama Bang Mali sama Mang Tegil. Mana bocahnya? No, di kebun, no. Bojo. Le, Gil. Kopi gua lu habisin? Kagak, Pak, kagak. Beneran bukan saya. Ini dia kali ini, lu ya? Bukan gua. Kagak, bukan. Lah ono kata si Nasir, lu yang ngabisin. Lu kebangetan lu bener-bener ya, huh? Ya Allah, Sir tega banget. Ternyata kopi baba lo yang gue minum turun kopi pingsannya nih, Gil. Gil, bangun Gil. Ya Allah, Sir ya.